thupi ah rundamnak le tuahṭuannak tiin tuzan ah Pathian thu kan ruat khawm ding i, cumi parah rundamnak hi ziangti vekin si a um. Cuihsin rundamnak ziangti vekin kan co. Cuihsin rundamnak kan co le vete hin cui rundamnak ah cun Pathian in ziang ṭuanvo in pe timi thuthum kha tuzan ah kan zoh khawm ding si. Kan ṭhumawknak dingah Efesa bung 2 cang 8 le cang 9, cang 10 kha si ding i, a hmaisa in cang 8 lawngte kha ka run siar ding i, culen sermon lai ah khan a ṭulmi Bible bung cang tam tak khal kha ka run la ding i, thungaithlak suah in rundamnak le tuahṭuannak timi ah tuzan ah khawhar sungkua siseh, cuihsin tuarpitu zaten a ratu in hi Khristian nun ih kan rel ringringmi le kan Khristiannak ah rundamnak kan timi le tuahṭuannak kan timi hi ziang teuha a si ti kha tuizan caan ah Thlarau Thianghlim rinsan in kan zir tlang kei uh ti kha ka van lo sawm si. Asilen Efesa bung 2 cang 8nak ka run siar ding. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak hi nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo. Pathian ih laksawng a si. Hi rundamnak hi nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo. Pathian ih laksawng a si. Cathianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Rundamnak kan ti le veten na thinlung ah ziang thusuhnak pakhat khat tal langmi a um maw? Kan Bawipa Jesuh in Matthai bung 16 cang 26nak ah khan mi pakhat in leilung pumpuluk co khal sehla a nunnak a hlo ahcun ziang ṭhathnemnak so a um? Leilung pumpuluk hi nei in co in amai ta si khal sehla a nunnak a hlo ahcun ziang ṭhathnemnak so a um ti. Zianghman a ṭhahnem lo, a nunnak kha zianghman in a leisal thei nawn lo ding a ti. Curuangah minung hrangah ziangha a thupi bik kan ti si len kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam ihsin voikhat nu ih pum sung ih kan suah hnuah minung kan hrangah a thupi bikmi miangmo cu rundamnak co, rundamnak kan pumpak nunnak rori neih ngah hi si. Thihnak kan ton tik khalah a ngaingai ten ti le kan thinlung ih thusuhnak a um ṭheumi cu ziangha ti si len Pathian hnenah in tansantu hi a feh pei maw? Kan u, kan nau, kan nu le kan pa in thihsantu hi a feh pei maw? Asilolen a piangthar ngaingai pei maw? Timi hi thusuhnak kan thinlung ih ummi a si. Kan thinlung ah leilung tlun dan ah ziangtluk in a lar, ziangtluk a lian, ziangtluk a hminthang ti pawl hi thihnak kan ton tikah thusuhnak a um dah lo. Kan thinlung ih thusuhnak a ummi cu a thlarau khuitawk ah a feh ding. Pathian hnenah maw a feh ding maw, hremhmun ah a feh ding timi hi thihnak kan ton tikah kan thinlung ih thusuhnak ummi a si. Cun minung kan nunnak hrangah nu ih pum sung ihsi kan rung suah tikah a thupi bikmi cu ziangha ti len Pathian ih rundamnak kan pumpak nunnak ih kan co le kan neih tengteng dingmi a si. Amah lawngte cu kan theih feng ding ka duhmi a pakhatnak ah rundamnak hi minung in kan tuah theimi a si lo ih Pathian ih in tuahsak mi, Pathian ih a zaangfahnak le a duhdawtnak ih in tuahsakmi a si ti hi kan theih feng ding a pakhatnak ah sim ka duh. Bible in rundamnak hi kanmah ih tuah theimi a si lo, Pathian ih in tuahsakmi a si ti fiang takin in sim ih cucu Efesa bung 2 cang 8nak tui kan siarmi ah khan um. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu a ti. Rundamnak, rundamnak, Pathian rundamnak kan ti rero mi kha si. Nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo. A fiang lawlaw, Pathian ih laksawng a si. Cu hrangah zohman porhawknak ding a si lo. Cu hrangah zohman a porh aw ding a si lo. Curuangah rundamnak kan ti le vete hin fiang zetin tuizan ah kan sungkua in kan unau zan kan theih ding ka duhmi cu minung lam ih zuamnak, minung lam ih peknak, minung lam ih thil ṭha tuahnak ih kan ngah theimi a si lo. Pathian ih duhdawtnak, zaangfahnak ih in tuahsakmi a si ti kha a von sim feng ka duh ih, cumi ah sakhaw dang biaknak dang pawl cun zuamnak, felnak, thil ṭha tuahnak a phunphun in rundamnak co a si lo len thih hnu nun ah covo ṭha co an beisei. Asinain Bible cun cumi cu ṭhathnemnak nei lo, thil ti thi tiah a sim. Curuangah Bible cun ziangtin in sim? Hi rundamnak cu a ti, nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si a ti. Pathian hi ka ruat rero ih a ṭha tuk lawmmam. Ka sim ringring ṭheu. Leilung tlun dan ah thil dang thluasuah hmuahhmuah in pekmi kang thluh khal sehla, Pathian ih in rundamnak hi a co ngahtu kan si ahhin cun Bawipa ih hnenah thil dang ruangah lungawi thusimnak ding kan a san kan neih lo hmanah a rundamnak cotu kan si ahhin cun Bawipa ih hnenah lungawi thu rundamnak hi man ih lei ṭul si ta sehla, pakhatkhat in, minung lam zuam tuahnak in ṭuan ṭul si ta sehla, kan co ban lo nasa men ding. Asinain Pathian a ṭhat zia cu mifim bik hrang khalah, mi aa bik hrang khalah, mi lian bik hrang khalah, mi farah bik hrang khalah, mi dum, mi sen, Kawl, Vai, Mirang, zovek miphun hrang khalah amai hnen kan thlen theinak dingah thleidan pakhat hman nei loin mi zapi hrangah duhdawttu Pathian in a lak rori in rundamnak hi in tuahsak ih ziangkhal in phut loin kan tuah thei lomi zate hi aman in tuahsak thluh si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah hin Pathian ih rundamnak kan co tikah hin ka cumi ruangah, ka khami ruangah ti porhawk ding zianghman kan nei lo. Kan porhawk dingmi cu a zaangfahnak, a duhdawtnak kan phu lo ih kan comi parah kan porhawk sawm ding kan si. Curuangah Bible ah hin kan zoh a si len Pathian ih in rundamnak hi a mak a sunglawi tuk lawmmam. Efesa bung 2 cang 7nak ah hitin a ti. Hi bangtuk ih a tuahnak cu ziang dang ruangah a si lo. Pathian in hi bangtuk in rundamnak in tuahsaknak kha ziang dang ruangah a si lo ti. Ziang hrangah Khrih Jesuh sung ihsin kannih in duhdawtnak a tumzia kha kumkhua daih in a langter duh ruangah a si a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in nang le kei hi tluksiatnak ruangah hremhmun ah a tla in a thinhengnak cotu le kumkhua meilipi kan tlak ding hi a ngai ngam lo. Duhdawttu Pa Pathian cun in duhdawtnak kha a tum a nasat tuk ruangah kumkhua daih rori in amah thawn kan pehzom awk sal theinak dingah, amai minung kan si sal theinak dingah kumkhua daih in rundamnak kha Fapa Jesuh Khrih hmangin in tuahsak si. Curuangah rundamnak hi kanmai kan tuah thei lomi duhdawttu Pa Pathian in in duhdawt tuk ruangih in tuahsakmi a si. Cumi cu zo hmangin in tuahsak ti si le Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak hi in tuahsak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu khuitawk ah kan hmu peh ti si len Johan bung 3 cang 16 le 17nak a si. Pathian in a ti, leilung hi a duhdawt zet ruangah a ti. Hitawk ih leilung a timi hi tui thingkung ti le nga kan hmuhmi pawl hi si loin minung a relnak a si. Pathian in minung hi in duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek a ti. Cucu rundamnak in tuahsak ding ih Pathian ih cangvaih dan a si. Amah a zumtu hmuahhmuah thi loin kumkhua nunnak an co ding. Ziangahtile leilung tlunah Pathian in a Fapa a run thlah tikah a ti. Leilung tlun thuṭhentu dingah a thlah lo. Leilung tlun runtu dingah a thlah a si, tiah a ti. Curuangah a Fapa Jesuh Khrih duhdawtnak ruangih a run thlah tikah Jesuh Khrih cu leilung tlun rundamtu dingah, rundam suak dingah a run thlah a si. Cumi cu Titus lo le Titus bung 3 cang 4 le cang 5nak khalah fiang sinin kan hmu ih kanmah lam ih zuamnak, thil ṭha tuahnak, kan peknak, thil pakhat khat in rundamnak hi kan tlawm thei lo, kan hlawhsuak thei lo. Pathian ih in tuahsak liauliau mi a si. Kanmah lam in credit pakhat hman nei loin Bawipa Pathian ih zaangfahnak, duhdawtnak kha kannih cun kan uar le kan hlir dingmi le kan credit dingmi a si. Cucu Titus bung 3 cang 4 le cang 5nak khalah fiang takin kan hmu. Sikhalsehla, runtu, a ti, runtu kan Pathian ih zaangfahnak le duhdawtnak a rung lang tikah, kannih cu in rundam suak Fapa Jesuh Khrih hmangin a rung lang. Kanmah in thil ṭha kan tuah ruangah si loin a va fiang ve. Amah ih zaangfahnak ruangah in rundam suak a si, a ti. Curuangah kanmah lam in kan phu, kan tlak, kan tlin ruangah si loin kumkhua ih kan thih ding le amah thawi kan ṭhen awk ding meisa hliau ih mit thei lo hremhmun kan tlak ding kha in siang lo ih in duhdawttu Pathian cun a Fapa hmangin a duhdawtnak le zaangfahnak in rundamnak in tuahsak. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih in Cross ih a thihnak ah khan rundamnak kan ṭulmi zate in tuahsuaksak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi tuizan caan ah hin a thar in kan theih sal leuhleuh hi ka duh si. Mizo hla phuahtu pakhat cun, "In sim sal aw, in sim sal leuhleuh aw, ka hrang duhdawttu ih tuarnak cu ka ngai khop thei lo," a ti. Rundamnak thu, Pathian in rundamnak le in duhdawtnak kan theih tam deuhdeuh a si le, cumi in kan nunnak hi aw tiin Pathian duhdawt kir sal dingah hin in cakter ṭheu a si. Ruangah Calvary Cross ih kan Bawipa Jesuh Khrih mualpho ningzak tuar ih a tuarnak hmun kha nang le kei hrang ih a man a peknak le rundam in tuahsaknak a si ih, cumi cu tuizan caan ah hin Kolosa bung 2 cang 13 le 15nak khalah fiang takin hiti in in ron sim sal a si. Hlanlai ah a ti, nan sualnak ruangah le dan leng ih a ummi Jentail mi nan si ruangah thlarau lamah cun mithi nan rak si a ti. Kannih cu dan leng ih a ummi dan khal nei lo Jentail mi betbet kan si ruangah thlarau lamah mithi tuah theimi zianghman nei lo kan si. Sikhalsehla a ti, atu cun Khrih thawn hmunkhat ah Pathian in a lo nungter zo a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Khrih thawn in a ti. Kanmah ih cahnak a si lo, kanmah ih fimnak a si lo, kanmah ih thianhlimnak a si lo. Khrih a ti. Khrih thawn, Khrih ah, Khrih sungah, Khrih ah a ti zel. Pathian in kan sualmawhnak hmuahhmuah cu in ngaidam zo a ti. Calvary Cross parih Khrih a thihnak le Khrih hnaṭuannak ih ruangah kan sualmawhnak zate khal Pathian in in ngaidam ding ti si loin in ngaidam zo a si. A va sunglawi tak em. Cang 14nak ah kan sual leiba ngannak cazin a ti. A sung ih ummi mi a ṭemṭawntu dan terek pawl thawn thinglamtah parah khen cih tahratin a phiatfai ṭheh zo a ti. Curuangah Pathian thawn kan pehzom awk thei salnak dingah a ṭulmi zate kan nunnak le Pathian karlak ih kai awktu dan terek le kan sual leiba ngannak cazin Pathian ih in phutmi pawl hmuahhmuah kha Calvary Cross parah kan Bawipa Jesuh Khrih in a thihpi thluh ih, cutiin kan sual man leiba kha in peksak thluh ih, cu lawng khal si loin in phiahfaisak ṭheh zo a si. Cang 15nak ah cule a ti, thlarau uktu pawl ih huham le cahnak tla cu thinglamtah ihsin a siatbal ṭheh. Thinglamtah a thihnak khan Satan ih huham le thiltitheinak, thlarau sia pawl in ṭemṭawnnak hmuahhmuah khal kha in sahbalsak thluh ih, in siatsuahsak thluh si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah mi hmuahhmuah hmuh dingah a ti, ralkaihmi sal senpi hmai an hruai ṭheu bangin a hruai hai a si, tiah a ti. Curuangah Calvary Cross parih rundamnak in tuahsakmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih ih thihnak le a tuarnak kha kan rundamnak a si ih, kanmah lam ih kan zuamnak, kan ṭhatnak in Pathian lung kan tong thei lo, rundamnak kan hlawhsuak thei lo. Asinain kanmah ih kan tuah le ṭuan ṭul loin Pathian in a duhdawtnak le zaangfahnak in Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak in tuahsak. Pathian ih rundamnak kan cohlan, kan zum hlanah ziangvek kan rak si ti si len Efesa bung 2 cang 1 le cang 3 ah kan sinak diktak in sim. Hlanlai ah cun a ti, maw Pathian in rundamnak cotu kan si hlanah cun ṭhat lonak le a ti, nan sualnak ruangah thlarau lamah mithi nan si. Pathian lam hrimhrim kan ngaihsak thei lo. Pathian lungawi zawng hrimhrim kan tuah thei lo. Biaknak ah kan tel ve a si hmanah Pathian thawn pehzom awknak kan neih hlan, Pathian rundamnak a tak rori in pumpak ih kan cohlan ahcun kan ṭhat lonak le sualnak ruangah kan tuahnak le kan nunnak zate khal kha thlarau lamah a thi, ṭhathnemnak um lomi si. Culai ahcun khawvel dan siseh a ti, van tlo lak le a ti, khawvel karlak ih thlarau lam huham neitu, Pathian thungai duh lo pawl lakah hna a ṭuan rerotu thlarau siavai thu siseh a ti. Thlarau siava nan rak thlun a ti. Thungai in kan ti a si len kan zate in anmah vek thotho kan rak si. Tuhlan ih kan pu le kan pa, kan pi le pu pawl rirai rak bia pawl siseh, cu ihsi in kan zok zetzetmi Malaysia dinhmun in siseh, zuar aw pawl, mi ṭha lo pawl siseh, cu ihsi in thlarau sia in a phunphun ih a rak ti buaimi pawl thaw khin kannih cu vek level tiang kan thleng lo si hmanah Jesuh Khrih kan neih hlanah khan cun Pathian hmuhnak ah cun cumi pawl thawn bang aw thluh kan si. Kan cuang muar cuang lo, kan ṭha ce cuang lo. Cu vekin kan zaten anmah vek kan rak si thotho a ti. Cu lawng hman si loin kan taksa hurnak thlun in kan rak nung a ti. Tisanak, lei tisa nomcennak, kan tisa le thinlung ih hiarmi pohpoh kan rak tuah. Aw, kan tisa duhnak in kan rak nung. Kanmah sidan te cekci ih kan rel ahcun kannih khal midang vek thotho in Pathian thinhengnak a tuartu ding kan si. Cucu Pathian ih rundamnak kan cohlan ih kan dinhmun Efesa bung 2 cang 1 le cang 3 ih kan hmuhmi a si. Sihmanhsehla Pathian in in duhdawt tuk ruangah a duhdawtnak le zaangfahnak cun Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak in run sialsak ih kan tuah, kan ṭuan pakhat hman ṭul nawn loin rundamnak hi tuah hin Pathian in a duhtu kan zate hrangah hin in tuahsak thluh zo a si. Cun a pakhatnak ah tuizan ah rundamnak le tuahṭuannak timi sim ka duhmi cu rundamnak hi ziangti zawng khal in minung zuamnak le ṭhatnak kan tuah thei lomi Pathian in duhdawtnak le zaangfahnak in in tuahsak zomi a si ti kha a pakhatnak ah von sim ka duh. A pahnihnak ah cui rundamnak cu a si len ziangtin kan co ding? Cui rundamnak cu ziangtin kan ngah ding? Thinlung ah thusuhnak a ummi cu Pathian in mi hmuahhmuah hrangah rundamnak Fapa Jesuh Khrih hmangin in tuahsak zo. Cuti si len mi hmuahhmuah kan thih tikah vanram ah kan kai thluh kem? Mi hmuahhmuah hrangah Fapa Jesuh Khrih cu Pathian in a thihter ih rundamnak in tuahsak zo. A si len mi hmuahhmuah leilung tlun minung kan zaten kan thih tikah vanram ah kan kai thluh kem? Bible in ziangtin han ti, kai thluh lo ding. Kai thluh lamlam hlah. Rundamnak cu Pathian in mi zate hrangah a lakin in tuahsak thluh nain cui rundamnak cu pumpak rori ih amah kan zum le kan cohlan lawnglawng ah a takin kan co. Curuangah Pathian ih rundamnak in tuahsak zomi kha ka ta a si ti ih na co venak dingah cun zumnak in na rak cohlan a ṭul. Johan bung 3 cang 14 le 15nak ah hitin kan hmu: Moses in nelrawn ah fung par ih darrul a thlai bangtuk in Milai Fapa khal thlai a si ve ding. Kan theih thluh, nelrawn ramcar an feh lai ah ih Pathian hmaiah an hel ih curuangah rulcuk a na ci kha Pathian an lakah a thlai. Rulcuk in mi tampi an dam lo ih an thi. Asinain an dam sal theinak dingah anmah tein tuah theimi zianghman an nei lo. Mosi in Pathian hnenah thla a cam ih Pathian in darrul tuah aw ti. Darrul a von tuah tikah cumi cu a zohtu hmuahhmuah nan dam ding ti si. A zoh lotu kha si lo. Hitawkah an damnak ding hrangah darrul cu a um zo. Asinain a zohtu lawng dam ding kha Bible in simmi a si. A zohtu an dam ih a zoh duh lotu cu an dam lo. Cu bangtukin darrul a khai bangtukin minung fapa khal khaikan in a um ding. Amah a zumtu a ti Bible in cang 15nak ah, amah a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an ngah ding a ti. Curuangah Calvary Cross parah tuah hin AD 33 ah kan suah hlanpi ah nang le kei Pai hnen kan thlen theinak dingah, kumkhua nun kan neih theinak dingah rundamnak hrang a ṭulmi zate hi Fapa Jesuh Khrih in in rak tuahsak thluh zo ih Calvary Cross parah a nunnak a rak hlan zo. Cui a nunnak a rak hlanmi, a thihnak le a tuarnak le a thawhsalnak le amah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin nang in tuizan ah hin na zum, na cohlang a si len a takin cui rundamnak cu na co ding ih na leinun a liam a si khal len hi leinun hnak ih ṭha sawn van nun in kumkhua nunnak ah amah thawn nan um tlang in kan um tlang thei ding. Curuangah amah a zumtu hmuahhmuah a ti. Mi zovek minung taksa dan ih misual bik, hlawhhlang, mi ṭha lo an si khal len an sualnak thei tahratin rundamnak ka tuah thei lo, hitawkah Pathian in tuahsak ti mai hrang ih a latu, a zumtu, a cohlangtu pohpoh cu Pathian in kumkhua nunnak rundamnak an ngah ding tiah in tiam a si. Johan bung 3 cang 16nak khalah Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pe ih amah a zumtu hmuahhmuah cu a ti, kumkhua nunnak an co ding. Amah a zum lotu a ti lo. A theitu khal a ti men lo hitawkah. Amah a zumtu, ṭongkam dangin kan rel a si len, amah a co. Cui rundamnak cu keimah ih ta a si ti a latu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Himi hi a thupi tuk lawmmam. Rundamnak co timi hi na nun lai le ka nun lai ka thaw kan thawt lawngah kan co thei. Na thih hnuah Ka thih hnuah ka piangthar leh ding, ka thih hnuah Jesuh Khrih ka zum leh ding timi cu Satan bumnak a si. Piantharnak hrangah, rundamnak conak hrangah ziang caan ha ṭha bik ti si le, atu rori na thawn na thawh lai le na nun lai a si. Curuangah tuizan caan khalah hi Pathian thu ngaitu lakah rundamnak thawi pehpar aw in ziang ha na hmang? Tuizan rori khalah Jesuh Khrih in rundamnak ka ṭulmi cu in tuahsak thluh zo i curuangah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin tuizan ah na nunnak ah na cohlang i na nunnak lo uk ding, na nunnak a hnenah na pe a si len tuizan caan khal i na hrangah a tak i rundamnak na co zan a si thei si. Curuangah Baibal ah kan zoh peh vivo a si len Johan bung 3 cang 18nak khalah zokhal a ti, kan tel thluh, nang khal, kei khal ka tel. Fapa a zumtu cu thuṭhennak a tong lo ding a ti. Curuangah Jesuh Khrih na zum na cohlang a si le cu sual thuṭhennak na tong nawn lo. Jesuh Khrih ah khan kha Pathian in sual thuṭhennak in tuahsak zo i cumi na zum ruangah nang cu na luat. Asinain hitawkah sikhalsehla a zum lotu cu Pathian ih Fapa neihsun a zum lo ruangah thuṭhennak a tong zo. Curuangah Pathian lian kan thlen theinak dingah, Pathian ih in cohlan sal theinak dingah, Pathian thawi kan pehzom awk sal theinak dingah cun lamzin umsun cu zumnak a si. Cucu Jesuh Khrih na zum mei khan Pathian in thuṭhennak ihsin a lo luatter i Pathian fa na si, Pathian in a lo cohlang a si nain Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin na zum lo, na pom lo, na cohlang lo a si len atu rori khan ah khan thuṭhennak na tong zo a si. Curuangah kan thih tikih Pai hnen kan thlen le thlen lo hi ziangtin ha ti si len tuisun ni ah na zum le na zum lo par i ṭhum aw a si. Curuangah kawhhran nungah ka um ti men a si lo. LCF member ṭha ka si ti men a si lo. Peknak ṭha tein ka pe ti men a si lo. Na zum maw ti kha si. Jesuh Khrih na cohlang maw ti kha si. Curuangah na nunnak taktak le ka nunnak taktak in Jesuh Khrih kan cohlang lo a si ahcun tuizan caan khal i kan hrangah chance ṭha bik a si. Tuizan caan khalah hin Pathian cun thinsau tein in hngak lai a si. Timote kuat khatnak bung 4 cang 10nak khalah Pathian cu mi hmuahhmuah rundamtu a si i amah a zumtu pawl hrangah a si hleice a ti. Umzia cu mi hmuahhmuah a rundam a dik. Asinain amah rundamtu ziangtin maw amah a zumtu pawl hrangah a si hleice timi amah a zumtu pawl khan a takin kan co pangte, a takin kan co si. Curuangah tahṭhimnak pakhat ten vun rel sehla, na hmaiah khuaitizu a um na hmu. Hi a thlum hmel zet ti khal na thei, asinain na hmuh men le na ei kha dang a si. Na hmuh men tiang ahcun a yah ta timi kha na khansa ngaingai lo. A thawtnak kha, asinain na von lak i na von ei cia khan kha a thlumnak le a thawtnak kha na dang ah hin na rong lut i na taksa in a thei a si. Cu vek cekci a si. Kawhhran sungah kan um, kanmah le kan ti thei tawk tein kan ṭuan ti men kha si lo. A hmaisa a hram bik pakhatnak ahcun Pathian ih rundamnak in tuahsakmi, a lak rori laksawng in pekmi, cumi cu ka ta a si, ka lungawi ti na zum maw, ka zum maw ti kha a thupi bikmi a si. Efesa bung 2 cang 8nak ah, ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si a ti. Pathian ih zaangfahnak a hmaisa. Pathian ih zaangfahnak timi ṭongfang hi tawkah grace a hmang i, a ṭongfang a sullam diktak cu ziang ha ti si, unmerited favor ti si. Cumi cu a phu i phunak nei lo, a tlak i tlaknak nei lo, tlak lo tling lo rori Pathian i duhdawt tinak a si. Curuangah rundamnak hi kan tlin ruangah a si lo, kan tlak ruangah a si lo, kan phu ruangah a si lo. Kan tlakmi cu ziang maw, Pathian thinhengnak tuar ding kan tlak, hremhmun tla ding kan tlak, kan thinlung khuaruahnak in, kan tuahnak hrimhrim in Pathian hmai kha a hel lo, a sual lo kan um lo. Pathian thinhengnak co ding hi kan tlak. Asinain kan tlak lomi, kan phu lomi cu Pathian zaangfahnak le duhdawtnak a si. Asinain Bawipa in a hnen kan thlen sal theinak dingah cun, cuih a tlak lo, a phu lo rori kan hnenah cun rundamnak, duhdawtnak in in tuahsak i Pathian a cangvai hmaisa. Curuangah kanmah kan cangvaih hlanah Bawipa in in hawl hmaisa, kan dil hlanah Bawipa in rundamnak in tuahsak. Cuih rundamnak Pathian in tuahsakmi a tak rori kan conak dingah cun zumnak kut in kan lak a ṭul a si. Laksawng kan pek awk tikah pakhatkhat hiti men in ṭhimnak ah Bible laksawng kan pek awk ah maw, phone laksawng kan pek awk ah maw, kan pe aw i kut in kan la ṭheu a si. Aw, kut in kan rak la a si. Cuvekin Pathian ih in pekmi, in tuahsakmi rundamnak kha zumnak in kan rak pom, kan rak cohlang. Cuih rak zumnak, rak zumtu ding kha nangmah le keimah kan si. Pathian a si nawn lo khami kha mi hrekkhat in in zumsak an ti a si lo. Pathian in zohman in zumsak lo. In zumsak a si le ziangah so zumsak le zumsak lomi a nei? Pathian in rundamnak ah thleidan a nei si ding. Thuṭhennak ni ah teh, ziangah so Bawipa, kei cu in zumsak lo pi an ti ding sisi, ziang so Pathian thuṭhennak ah thu a ṭhen nawn ding? Pathian in zohman in zumsak lo. Thlarau Thianghlim cun kan sualzia in theihter i, Thlarau Thianghlim cun in bawm. Asinain cui Thlarau Thianghlim in misual mi ṭha lo, Pathian rundamnak ṭul ka si ti in theihtermi kha, cui Pathian in duhdawtnak thuthang ṭha kan von theih tikah, "Aw, ka lungawi tuk aw Bawipa," tiin nangmah le keimah in kan rak amen, kan rak cohlang, kan rak pom tikah, cucu Pathian fa kan si theinak le Pathian rundamnak a tak i kan co theinak a si. Cuah tuizan ah kan unau zate in kan lei nunnak ah a thupi bikmi cu cui Pathian in tuahsak zomi rundamnak cu zumnak in ka ta a si tiah kan ti thei maw? Tuizan ah ka lei nunnak hi kan u le kan nau, kan Kawlram boruak, tu Malaysia dinhmun ah siseh, nitin 200, 300 karlak an thi ringring. Ni khat khat ah kei khal ka lei nunnak cem pang sehla ka ready a si thlarau lam dan ah. Ka thlennak ding hmun ka fiang. Paul cun kei ka hrangah thih khal hlawknak a si a ti. Ziangahtile Bawipa thawn kan um tlang ding ti kha a fiang. Cuvekin na nunnak le ka nunnak ah thih khal hlawknak, Pathian thawn kan um tlang ding timi fengnak taktak na nei maw? Ka nei. Cumi kan nei lo a si ahhin cun LCF member kan si mengmang ah maw? Asilole Khristian sungkua ṭha kan si mengmang ah maw? A tawk lo a si. A thupi bikmi cu Pathian in rundamnak in tuahsak, a lo tuahsak zo. Cumi cu zumnak thawn tuizan rori ah, asilole Pathian nunnak damnak in pekmi sungah cohlang uh si. Kan cohlan i ka ta kan ti le Pathian thawi kan pehzom awk lawnglawng ah khan kha a takin Pathian fa kan si. Curuangah Pathian i in rundamnak cu zumnak in kan pom, kan cohlan le vete in Pathian fa a takin kan si ti kha, Pathian ta kan si ti kha kan sim ka duh. A pathumnak le neta bik ah, asilen rundamnak cotu in, cui Pathian fa ka si, ka piangthar a titu in, cutiang lawng cu maw si Pathian i in rundam le Pathian i rundamnak in duhsakmi? Mi tampi cun himi ah hin kan tawp a bang. Ka thih tikah Pathian nen ka thlen tak a tawk ti tiang lawng. Asinain Bible ṭha tein von siar sehla Efesa bung 2 cang 8, cang 9, cang 10nak hin fiang tein Pathian in rundamnak san a run tarlang. Himi hi kan Laimi tamtak in kan fiang lo a bang ka ti. Cucu a pathumnak ah Pathian in rundamnak hi, rundamnak a cotu cu kan nunnak ah tuahnak in maw a thlun tengteng ding. Rundamnak hrang i thil ṭha tuah si loin, rundamnak kan co hnu ah kan nunnak ah thil ṭha tuahnak in a thlun tengteng ding si. Rundamnak a cotu cu thil ṭha tuahnak in a nung peh tengteng ding tinak si. Curuangah ka thih tikah van ka kai ding ti lawng kha si lo. Hi lei kan nunnak rori ah hin rundamnak a co hmaisa sa hi Pathian in ṭuanvo in rak pe. Cui kan ṭuanvo cu tuisun ni ah hin kan ṭuan suah lawnglawng ah kan nunnak ah Pathian i a tumtahmi kha a famkim ding. Efesa bung 2 cang 10nak ah Pathian in a ti, kan ṭuan ding hrang i a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha. Kan pianthar hlan ihsin kan pianthar in duhsak i amah thawn kan pehzom i rundamnak kan von co i rundamnak ka ta kan ti le vete hin kan tuah dingmi hnaṭuan ṭha ṭuanvo hi Pathian in rak pe cih si. Cumi cu hitin a ti, kan ṭuan ding hrang i a rak timtuah ciami hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan si. A ngaingai tein ti le Pathian in in rundam ta hi, rundamnak in tuahsakmi ta hi, in rundam le vete in van in kaiter khi a tumtahmi si lo. Cumi sasa a piangthar hmaisa sa in thiter kei cu. Bible ṭha tein kan siar a si le Khrih Jesuh sungin kannih cu siamtharmi kan sinak kha hnaṭuan ṭha ṭuan peh dingah si. Hi leilung tlunah amai kut ke hmanraw ṭha si ding i hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah si Pathian in in rundam. Kan thih vete vanram co ding lawngah si lo. Hi lei rori ah hin hnaṭuan ṭha ṭuantu dingah Pathian in nangmah le keimah hi in rundam a si. Curuangah piangthar zate hin kan bang aw thluh. Pastor, evangelist ti pawl cu Pathian i khaw, Pathian in in rak ruat ciami kan si. Mizo Bible ah hihi a vong fiang deuh maw ka ti. Efesa bung 2 cang 10 old version ah cun hitin a ti. Thil ṭha ti atan Krista Jesuh ah cun siam a um in, thil ṭha tuah dingah Khrih Jesuh ah cun sersiam i um in a ti. Amah kutsuak kan ni si a, amah i kutsuak kan si. Cui thil ṭha ti cu kan umnak dingin Pathian in a rak timtuah ciami a si. Cu thil ṭha ti cu kan omna turin Pathian in a buatsaih lawk a ni. Cu thil ṭha ti, cu thil ṭha tuah cu kan nun dan, kan um dan, kan cangvaih dan a sinak dingah a hlan khan in Pathian in a rak timtuah cia a si. Curuangah kan zate hin zohman a luat kan um lo. I tui Mizo New Version ah hin Efesa bung 2 cang 10nak hitin kan hmu i, Krista Isua ah chuan thil ṭha ti turin min siam a, Khrih Jesuh ah cun thil ṭha tuah dingin in sersiam i, a kutchuak ngei kan nih tak hi, amai kutchuak rori kan si hi aw, a ti. A ron uar. A kutchuak ngei kan nih tak hi. Curuangah kan nun hlun kha a cemral thluh i, Khrih ah amai kutchuak sersiam thar rori kan si kha aw, a ti. Cule thil ṭha ti cu kan om dan tura Pathian buatsaih lawk a ni. Thil ṭha tuah cu kan nun dan ding hrimhrim i Pathian i a rak timtuah ciami a si, a ti. A fiang nasa. Asile thusuhnak um theimi cu ziang thil ṭha so kan tuah ding, ziang thil ṭha bik so kan tuah ding? Thil ṭha von ti tikah a kau tuk ngai, simrel ding tampi a um i kan rel cawk lo ding. Asinain tuizan caan ah pahnih te thil ṭha kan tuah dingmi ron tarlan ka duh. Zumtu kan zate in, pastor kan si maw, evangelist, kawhhran hruaitu, nu hruaitu, mino hruaitu, EC maw, member zate in Pathian i rundamnak cotu le fiangtu kan si ahcun himi ah kan tel thluh. A pakhatnak ah thil ṭha kan tuah tengteng ding a telmi cu nun asilole mihlo runsuahnak hnaṭuan kan ṭuan tengteng a ṭul. Cumi ah hin kan tel ve tengteng ding. Ziangah maw? Pathian thinlung luah khattu le Pathian in a vei le a seher em em mi cu ziang si, mihlo runsuahnak hi si ringring. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 15nak khalah Khrih cu mi zate hrang i a thih ruangah zozo khal mah i bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai ah a thi i a nung salmi pa hrang lawngah nung ding an si nawn. Kan ai i a thitu, kan ai i a tuartu, kan ai i rundamnak in tuahsaktu hrang lawngah nung ding kan si. Asile cu kan ai i rundamnak in tuahsaktu cun ziang so a vei bik, a seherh bik ti si len, a thinlung i a khatmi cu mihlo runsuahnak a si. Cu mihlo runsuahnak ahcun nangmah le keimah hi kan thaw, kan thawt sung, kan dam sung cu kan nunnak ah nambat ṭit a thupi bik i Pathian hnaṭuannak kan ti le pete in kan ret ding thupi a si. Kawhhran member tampi kan um i mihlo kan runsuak lo si len a ṭhahnem lo. Biakinn ropipi mawi taktak kan sak a si le a ropi, Mizo dan tak a ropui, a rorup mei ti, a ropi men, Pathian lamah a ropi lo. Choir le hla mawi rem ṭha ṭha khal kan nei, mihlo kan runsuak lo a si le khon cun Pathian i thinlung a khatmi mission kha kan fehpit lo tinak a si. Curuangah kan zatin rundamnak a cotu hi kan keh le vor i thlarau hlo a piangthar hrih lomi pawl Khrih hnen i hruaisuaktu ding i Pathian in in rak timtuah ciami a si. Curuangah na pianthar le ve ten, ka pianthar le ve ten, keimah le nangmah kha kan thih hngak hi, van kai hngak hi um men dingah Pathian in ti lo. Kan keh le vor i mi piangthar lo, leilung tlun pumpi, Kawl, Vai, Mirang thlarau, Mizo thlarau, Chin thlarau phunphun khal runsuaktu dingah Pathian in nangmah le keimah ṭuan. Pathian in hnaṭuan in pekmi hi a bi lo, a kau, leilung tlun pumpi huap a si. Curuangah Kawl thlarau khal kan kai thei si le kan kai ding, Mirang thlarau khal, Vai thlarau khal kan kai ding, kan Laimi thlarau khal cu Pathian hnaṭuannak ah hin kau zet lungput kan neih ding khal thupi. Thufim bung 24 cang 11 le 12nak ah thah ding i an hruaimi na hmuh ahcun zamrang in va run aw. Thah ding i an hruaimi na hmuh ahcun zamrang in va run aw. Zoh men hlah, hngak hlah, um men hlah. In bawm aw an ti tiang hngak hlah. Tu rori ah zamrang in a ti si. Curuangah mihlo runsuahnak timi hi ziangtik lai caan khalah kan daithlang thei lo si. Poi ka ti tuk, camping kan nei thei nawn lo. Duh vekin kan cang thei nawn lo. Nain Pathian in caan ṭha in pe leh ko ding tiin ka ruat. Curuangah camping zawng in maw, crusade zawng in maw, a thupi bikmi hi mihlo runsuahnak hi LCF member in siseh, zumtu pakhat cio kan feh suatpi ding thupi tuk. Cule hitawkah Bible in sim bangtukin thah ding i an hruaimi, thah ding i an hruaimi damlo pawl tla kan ti kei cu. Tu dinhmun ah COVID boruak in a nuai reromi pawl tla si. COVID nat tla hi vaccine tu hi dawt dingin kan forh aw cio i vaccine kan rak dawt, lungawi um tuk. Vaccine kan von dawh hnu i damlo pawl hi cu an tuar ta dem ngaingai si. Lungawi za ngaingai. Thuawihnak timi thil ṭha si. I hruaitu pawl in duhsak in, dawt aw si, dawt aw si, kan ti aw i kan sawm aw khawm i. a dawt hmaisa sa an ron dam lo le ziang ziang maw khalah a zia um ngaingai si. Ngaingai ten ti le cu tui Covid nat le hi vek khalin mi a ron kaih tikah hin thah ding si, mi nun la ding rori in si a tum ta mi. Curuangah Covid i dam lo maw, a si lo len harsatnak, natnak pakhat khat a neimi kan keh le vor i a um tik khalah cumi pawl run suak ding khalah hin kannih khal khulfung lo rori in kan cangvaih a ṭul a si. Nunnak lak tumtu pohpoh natnak siseh, Satan hnaṭuan siseh, a phunphun lak ihsin runsuah hna hi kan ṭuanvo a si. Himi cu ka hnaṭuan a si lo tin um men hlah. Ziangahtile Pathian in thu cu a thei i na thinlung a zoh a si. A lo thling thla ringring i na tuahmi vekin a lo sam leh ding a si a ti. Curuangah Covid natnak thu thawi pehpar aw in maw, nat dangdang in in tlak buak tikah minung hrangah hin sum le pai hi thupi bikmi si nawn lo, nun si thupi bik. Kan na a poi lo, na thei kan si, asinain thi lo in kan nun dam khuasuah ding kha a thupi tukmi si. Cumi nun runsuahnak ding hrangah kan lei taksa khal hi a nun a ṭul. Ziangahtile kan lei taksa a thih cun rundamnak thu kan sim aw thei nawn lo. Cu rundamnak thu sim aw thei dingah hin khatlam ah kan lei taksa rori khal hi kan nun dam khuasuahnak ding i kan ṭuan khal a ṭul i, cumi kan ṭuan rualrual in thlarau rundamnak khal kan telh thei dan kan ruat tlang ding. Hi taksa nun khal kan daithlang thei lo. Ziangahtile na lei taksa a thih hnuah rundamnak thawngṭha sim awk thei lo. Cu lei taksa dan khalah nung dam khuasuak dingin kan run aw ding. Cu lawngah si loin kan thlarau rundamnak hrimhrim hi thupi takah kan ruat ding a si. Cumi kha a pakhatnak ah mihlo runsuahnak, nun runsuahnak ah hin nang le kei hi bangran in kan thupi a si. Pastor a si le pastor dinhmun in Pathian ṭuanvo in pe. Member na si le member dinhmun in Pathian ṭuanvo lo pe ve. Khalam cu ka von tan hrih ding. A pahnihnak le a neta bik ah hi tawk ah ziangti vekin so thil ṭha cu kan tuah ding ti si len, kanmah le kan ti thei dan in kan keh le vor i minung ngaihsak in caan kan hmang ding. Titus a tumpi 3 a fate 8nak ah Pathian a zumtu pawl cun a ti, thil ṭha tuahnak ah an tikcu caan hmang ding an si. Kha kan tikcu caan kha thil ṭha tuahnak ah, Pathian lungawi zawng tuahnak ah, Bible siarnak ah, thlacamnak ah, mihlo runsuahnak ah, hleice in hitawk ah kan keh le vor i a ṭul a sammi bombawinak ah kan hmang ding. Cumi cu mi hmuahhmuah hrangah a ṭhami le santlaimi an si a ti. Curuangah kan keh le vor i bom a ṭulmi kan va bom tikah Pathian thu kan thlun, cu lawng hman si loin kanmah khal kan lungawi i kan va bommi khal an lungawi si. Ruangah tu Malaysia kan dinhmun ah tla, kan dinhmun zo cio khal kan harsa si. May, June, July, August, thla li sung rori hnaṭuan thei loin mi tam bik kan um i, sumpai ei in thu khalah innsang i um khawmmi pawl tla a rak suang khawm maw, a si lo le malte sinpi deuh in midang tla a bawm in midang tla pehtlai ti vekin member pakhat a hmin ka von tarlang lo ding i, Pathian sunlawinak hrangah tin hmin tarlang a siang lo ve anmah khalin an thil tuahmi ka uar zet. Cumi te cu ka ron lo hlawm duh. An nupa in annih tuiṭum lockdown boruak May, June, July, August thla sung hi hna an ṭuan thei. An nupa in hna an ṭuan thei i tuiṭum ka dam lo hnu ka rong suah tikah hin, e khai, tiin in ron phone i, ka dam lo hlan i si khan kha in rak phone zo nain keimah kha ka dam lo ruangah khan kan ṭuan peh thei lo i in ron phone i Pathian in damnak in pe i tuiṭum ah kannih cu kan nupa hna kan ṭuan thei i thil tumpi cu a si lo nain kha kan member sungah dam lonak ruangah maw, kum upa ruangah maw, harsa zual deuh an ummi sapa theihmi na nei maw? Bom kan duh a si. Ziangti vekin ha, an um tuk ding e, a hleice in dam lonak ruangah Covid thawi pehpar aw in maw, a si lo len kum upa deuh ti vek ta an um ding ho kho, tiah ka von ti tikah innsang ziang maw ti zat hrangah bomnak sumpai an pe i cumi kha kan rak zem a si. Ka von rel duhmi ṭhekci cu anmah tein cen thei men, aw, Pathian a ṭha tuk in thluasuah ti um thei men si. Sihmanhsehla Pathian in thlua in suah, Pathian zarah kan dam i kanmah lawng si. Hi tawkah zo si a ṭulmi ti an von zoh kha a ropi hi ka ti tuk i, kha kha Pathian lungawi zawng thil ṭha tuah si. Kan tlin lo le kan tuah thei lo tiang tuah ding Pathian phut dah lo. Amah lawngte cu kanmah le zawn in kan tuah theimi a um a si ahhin cun Pathian in kan keh le vorh kan zumtupi maw, zum lotu hnen khalah thil ṭha tuah dingah hin Pathian ṭuanvo in pe a si. Galatia bung 6 cang 9 le cang 10nak ah, curuangah Thil ṭha tuah hi ning hlah uh si a ti. Ning hlah uh si, ning timi cu ziang si, bansan duh nawn lo. Rawl vek an si le ka ning ka khop kham ti cun duh nawn lo ka si. Thil ṭha tuah hi bansan a theih hau ko. Thil ṭha tuah hi nin a theih. Kannih Phunte khua kan si. Champhai milian hmaisa hi U Khuang Luai le U Bualte pawl kan si. Ka mang ringring. Tahan ah khin U Biak Lian kan u, anmah khal harsa lo i Pathian i thlawsuahmi neinung zet an si ve ko. A hong i ka mang ringring in rak simmi cu hma in ti kei kha. Hma, U Bualte dawr hmai ah kan ding i, U Bualte kha a u maw nau deuh ka van fiang ciah lo U Bual kha. Champhai i veng laili zet ah khin ei cop dawr, dawr tumpi an nei i, mi han duhdawt thei zet kan nauhak kan tleirawl te ka sin. Sweet vek mi an rak pe te khan an lun lawlaw. Pathian tlan thlawsuah i concrete in building thawn cutin an neinung zet. Cucu ka hong upa vivo ka hong, cutin ka hong tlangval i cule hi nah a Pathian hnaṭuantu tiang ka hong si thlang. Cumi ah U Biak in in timi cu, hma, kannih Phunte mi pawl hi maw in ti. Thil hi nin kan nei in ti. Ka mang ringring, kan biak aw tam tuk lo nain in biak sun kha ka cing ringring. Ziang so na ti duhsan ka va thei lo ve. Zoh hin hi unaute khal hi an dawr kha ei cop dawr a si. Hat tluk in an pau an hlawhtling i tu cu an ning i hi tu cu canphio ti vek a rangva maw le a balu le ziang ziang maw an dawr an ṭhawn. Ka rak ruat dah lem lo i khati zaw ka rel. Aw, si maw, si maw ka ti. Nin kan nei a ti. Kum a hong rei hi cun nin kan nei ti. Curuangah hi tawk ah hin Bible a rak relmi thil ṭha tuah hi ning hlah uh a ti ruangah nin a theih a si. Mi bom, mi par i thil ṭha tuah, mi kut zasan thil ṭha tuah khal in nin a theih, dai khan a theih. Asinain Bible in ning lo dingah in forh a si. Tu caan khal ah hin kannih khal in ning hlah uh si. Kan keh le vorh ah zo si, kan bom ṭul, mi hmuahhmuah kan bom thei lo ding asinain bom theih dingmi Pathian in kanmai liang par a ṭhummi cu a um ṭheu ho ko. Ning lo te kan tuah ahcun a caan a kim tikah a rawl kan khawm ding. Mak em em mi cu mi kan bawm kan ti rero mi khi khat lamah maw, mi kan bawm rak si lo, kanmah le kanmah kan rak bawm aw ti thei thu. Ziangah tile hi tawkah Bible in ti, ning lo te kan tuah peh a si ahhin cun rawl nan khawm ding. Khat lamah nan thil ṭha tuahmi a rah nan hmu ding tinak si. Nan thil ṭha tuahmi ruangah mi an rak dam ding. Mi runsuai nan um ding, an rak nungsuak ding, mi an rak puartlai ding ti khal si thei. Cu lawng hman si loin nanmah lala par khalah thil ṭha bom nan ṭul caan ah Pathian in midang a run thlah ve ding a tinak khal si thei. Cu ruangah a rem caan tik paoh ah ti. Zo hnen khalah thil ṭha tuah uh si a ti. A pakhatnak ah kau zet in a ti. A hleice in zumnak lam i kan sungte hnenah tuah uh si a ti. Kan veng hnenah COVID ruangah dam lo in an um maw? Nat dangdang ruangah dam lo in an um i, kan inn hnuai inn tlun le ei in ding nei lo rori tla an um i, na thei keukeu, na hu keukeu i, na ṭih i, na kai phang ruangah maw a si lo len, a khai inn pan pang ding ti phang na bawm duh lo si le, thinlung zohtu Pathian cun a lo zoh ringring i, na thinlung a hniksak a ti. Na thinlung a hniksak a ti. Khristian nun a si lo khami kha. Curuangah thil tumpi kan bawm thei lo hmanah message te tal in maw, phone te tal in maw, na dam maw, kan ti thei a si le, ei in te tla kan san ding, an sangka hmai ah tla kan va bazar sak ding. I ar maw, nga maw, sa maw, pakhat khat maw, a si lo apple maw, a si lo le a i bur te maw, hmun hla na feh thei lo hmanah na kiangkap na bawm theimi na tuah ding. Cumi kha Pathian i lungawi zawng tak a si. Pathian a lungawi hman si loin na bawmnak a va cotu te sung nunnak ah khan nangmah kha thluasuah phurtu na si, an damnak an thazaang si. Kei hi ka thupi lo tuk a, zohman in in thei dah lo pi, in ngaihsak lo pi a si lo hmanah na kei i va ti men hi an ṭhathnem ti lo ti lamlam hlah. Saya khal saya lo khal kan bang thu si. Pathian in midang kan va thazaang peknak ah, thla kan va camsaknak ah, kan ngaihsaknak ah khin midang nunnak ah thazaang thar, cahnak thar rak pe a si. Curuangah a pahnihnak ah thil ṭha kan tuah thei dan cu kanmah le kiangkap i bawmnak le ngaihsaknak kan pek theimi tlunah daithlang lo tein kan tuah theimi zat tuah uh si ti kha ka van lo sawm ve tuk mi si. Asilen ka thu ka run khaikhawm ding i, tuizan caan ah hin rundamnak le tuahṭuannak timi hi mi tampi cun an feng lo ruangah rundamnak co dingin tuahṭuan an tum. Asinain cumi cu a linglet zawng a si. A linglet zawng in feh tum cun rei feh theih lo, a lu a pilh thluh ding sisi, a ngah lo lawlaw mi si. Curuangah rundamnak le tuahṭuannak timi hi khuimi a hmaisa deuh ti si le rundamnak a hmaisa i, cui rundamnak cu Pathian in kanmai tuah ding khalah in phut lo, ziangahtile kan tuah thei lo ti a theih ruangah. in duhdawtnak thaw in a Fapa neihsun Jesuh Khrih hmangin kan zate hrangah rundamnak in tuahsak zo. Cumi cu a lak in a si. A va sunglawi ve. Cui rundamnak in tuahsakmi cu tuisun ni ah Jesuh Khrih pan aw, Jesuh Khrih zum aw ti kan sawm awk rero mi hi si. Kawhhran kan dinsan ta hi cumi cu si. Cumi cu tuisun ni ah nang le kei in ka lungawi Bawipa tiin cui Jesuh rundamnak in tuahsakmi cu kan zum le ve tein van ah kan hmin ngan in a um i kan sungah Thlarau Thianghlim in in cencil i Pathian fa kan si, sersiam thar kan si, Pathian lungawi zawng in nung ding i tuahmi kan si, sersiammi kan si. Cui Pathian i rundamnak kan co ngah le vete cun nang le kei hi leilung tlunah Pathian i kutke, Pathian i palai si dingah Bawipa in thil ṭha tuahnak ah, mihlau runsuahnak ah, midang bomnak ah siseh, Pathian ram hrang rawngbawlnak ah kan dam sung nun hmuahhmuah hi kanmai duhdan si nawn loin kan lal a simi in runtu kan Bawipa i duhdan i nung hmang suak dingah in duh a si. Curuangah nun direm na duh maw? Nun lungawi na duh maw? Pathian na ṭuannak sungin na pumpek khalah harsatnak na tong thotho ding. Khristian nunah Pathian thute na um a si khal len na tluang thluh lo ding. Sihmanhsehla nun diremnak bik, lungawinak bik cu nangmah le na si dandan i Pathian lungawi zawngin na nun i Pathian thu i ke na kar ve i mihlau runsuahnak zawngin si maw, asile thil ṭha tuahnak zawngin si maw, Pathian thu na sawnkir sal ve si len na di khal a riam ding i cumi cu Pathian khal i a lo duhsakmi a si. Cun rundamnak kan co lawng hi tawk lo. Thil ṭha tuahnak thaw in tuahṭuannak in kan nun a pehzulh tengteng a ṭul ti hi tuizan caan ah duham zetin rundamnak le tuahṭuannak timi hi kan feng ka duh tuk ruangah ka lo hlawm theimi sehla Pathian in a ngaitu nan zaten a thar in thazaang thar, thluasuahnak thar lo pe cio hram seh.